mintnan le DPP ena tou devan li, kot nou'nn demontre ki finn ena enn konplo ki finn fer kont mwa par enn misie Jean-Michel Lucim e avek bann lezot dimoun ki'nn gagn kas pou al donn bann fos statement lapolis. Mo bizin dir ki depi le 5 fevriye de set ane-si, mo ti fini inform lapolis de sa, de lane dernier, setadir, hein, le 5 fevriye 2021. Non, 5 fevriye 2021, mo ti fini fer enn precautionary measure e mo'nn inform lapolis de sa. Me lapolis, malgre ki dan mo deklarasion ki mo'nn fer an fevriye 2021, ki mo dir ki zot pe fer enn konplo, enn conspiracy pou met bann fos sarz e pou fer bann fos alegasion kont mwa, e se tou enn lekip ki pe travay. Mo'nn donn le nom de Jean-Michel Lucim ladan, le nom de Sunil Boolaki ladan, e lapolis, dapre bann prosedir, zot ti bizin ale al warn sa bann dimoun la, e ti bizin al dir sa bann dimoun la pran enn statement ar zot, be ala misie Baden fer deklarasion kont ou, be, e lor enn konplo ki ou pe fer kont li, plis ena lezot zafer ankor ki mo'nn mete dan sa deklarasion lapolis la, dan precautionary measure. Lapolis pa'nn fer nanye. Zot pa'nn al get Lucim, zot pa'nn al get Boolaki, e ofet, diran le kour de lane, bann la inn vini, vinn fer zot konplo, vinn donn fos statement. Me lapolis, premierman, li ti bizin fer so travay. Me kifer lapolis pa'nn al warn bann la, kan mwa mo'nn fini demann proteksion de lapolis, seki nou apel protection of the law, me sa se a lapolis pou vinn explike an kour kifer li pa'nn fer so travay kouma bizin. Parski si lapolis ti fini al get Lucim, kan mwa mo fer deklarasion an fevriye 2021, be zordi nou pa ti pou ariv ziske la. Si lapolis ti fini al get Boolaki an fevriye 2021, be Boolaki pa ti pou al donn fos statement kont mwa. Mintnan, an out de lane dernier, an 2021, nou gagn recording de tou sa konplo la, avek tou so bann detay, konbien fwa inn zwenn dan lakaz kot Lucim, ki bann dimoun inn zwenn, ki zot inn dir, verbatim, bann detay presi, e tou sa la inn fini remet biro DPP. Pa zis sa, ena enn lot recording ankor ki nou ena, kot enn bann dimoun ki'nn donn statement kont mwa. Savedir li'nn al donn statement apre la. Me selman avan li'nn fini dir ki zot pe fer li fer, ki zot pe dir li al dir, e se exakteman samem ki li'nn al fer dan statement la apre. Be kan lapolis inn vinn aret mwa lor 6 me divan mo mama, divan mo madam ki la, divan mo ser, mo'nn dir lapolis, mo dir li kouma, kan nou'nn al dan MCIT, mo dir li, be ena recording, ena precautionary measure ki mo'nn fer, be kifer ou pe aret mwa? Ou bizin fer ou lanket. Ki konplo zot, zot inn fer kont mwa, e tousala ti fini dir. Le 21 out, devan tou zournalis prezan, dan konferans de pres ki ti fer Supreme, Paul Bérenger, Xavier Duval, Boda, tou inn koz lor la. Mo osi, mo'nn vini, mo'nn donn tou detay. Ou al get video la, video la lor Facebook, lor Télé Plus ou pou gagn li, lor Top FM pou gagn li, lor bann lezot chaîne osi. Kot mo vinn dir, ala li la, get ki zot pe fer, get ki zot pe konplote. Parski laverite toultan gagne, lebien toultan pou resi, lemal pa kapav resi. Zordi nou pe trouv enn leta mafie. Nou pe trouv konplo ant dimoun dan lapolis avek dimoun ki roul kazino, dimoun ki fer tou kalite kouyonad dan pei, pe fer konplo. Me kouma ou apel sa? Ou'nn ariv dan enn leta mafie. Nou dan enn leta mafie. Dan sa recording la, mo pou dir zot enn lot bout, ki li bon tou dimoun kone. Recording an out la. E dan enn recording ladan, kot sa boug ki apel Perrine la pe koz ek sa boug Boulaki la. Perrine pe koz ek Boulaki e li pe dir li kouma, ki li bizin al fer, kouma li bizin, kan li bizin al donn statement, li pa bizin pran avoka ar li, et cetera. Me kouma ou apel sa? Si enn boug ki enn self-confessed thief, enn voler, ki'nn pled koupab lor trwa sarz devan lakour isi, apre 10 bann ane, li sanz so version e li vinn dir aster ki misie Badin ti telefonn li. Samem tou li ena la, hein, sanse 10 an de sa mo'nn telefonn li. E mo'nn dimann lapolis al verifie si ti ena phone call. Lapolis dir mwa pa kapav, parski MIT pa gard records plis ki 10 an. Mo dir li, be lerla enn manti ki enn boug vinn koze, ki deza inn konfese ki enn voler. Aster ou pran so parol pou vinn ver mwa. E aster nou gagn tou sa recording ki Perrine pe koz ar Boulaki avan ki Boulaki donn statement. E Boulaki dan so statement, li rakont bann zistwar, mo krwar lepep mem pou gagn riye. Li dir, ou kone, mo mo ti ena de trwa ti bout dibwa ki ti res dan mo vann, be li pran sa, li al, swadizan apre 10 an, li gard sa, li al dir lapolis. E apre lapolis apel Perrine, ou krwar ki Perrine dir? Li dir, wi, samem sa dibwa mo ti koupe gagn 10 an la. Donk, la, lapopilasion osi, se, inn lir dan lakour sa, hein, dernie fwa. Me ki mo pe rod dir ou? Mo pe rod dir ou ki lapopilasion bizin ouver lizie pou trouv tou seki pe arive, sa mo kone. Mo ena plizier recording. Mo ena enn recording ki dat yer, ki al montre kisannla dan sa kazino la pe donn kas ki dimoun, pou al donn ki fo statement. Ena enn lot boug zot apel li Satis Serpan. E nou fini gagn tou restring bar la, hein? Tou restring bar e tou konekte ar Lissim la. Perrine pe travay dan kazino Lissim, pe fer so bann menizri, et cetera. Boulaki pe travay dan kazino Lissim, pe fer so elektrik, so aircon. Biendari, li, malgre ki mo